Hnub no peb rov tuaj txog ntawm no ces pom xub no, txhais tau tias muaj tiag tiag thiab na xub no, tau koob tau ob li tej os. Tau tib niag pawg nas no thiab tau kiag ib hwm no. Nas peb tho tsis laib li na. Xub no mas nas ntau npaum li no diam. Nyob lub qhov muag dim xwb. Xam hais tias muaj tiag ntawm no lub nco hais tias tag na, tag na. Zib tiag tiag li xwb no. Cov tsis muaj ntais mus. Nyem hlo rau hauv xwb. Pab muab taub dej ntawm ko lug sib lug. Muaj no. Pom tsawg tsawg xub thiaj muaj, tias lub caij no tsis muaj tab sis tej xub muaj ces nws kuj muaj thiab na. Tej xub tias tsis muaj ces nws yeej tsis muaj tiag. Zib mos qab na. Tsis qab heev. Noj ib khaws seb yog. No ua muab tas ces yog rau muab ntsaws los ces. Cov zib no mas qab ntse tiag tiag li. Qab ntse tiag tiag cov no. Qab meej kawg, noj ib thooj lub no xwb mas noj tag mas yeej tsis xav noj su li no na. Cov no muab qab dhau lawm, noj tag ces nkag mus rau yus tej siab tej ntsws tej plab tej plawv hwb tib si ces tsis xav noj mov noj zaub li yom. Ua hmoov tshaw, cov nas laus ces nws laus dhau ces noj ces cia li ua hmoov tshaw qhov ncauj cuag nkaus mov kuam na. Ntau heev. Cov no mas cov noj noj kam mus mas yuav ntsaws. Ntsaws no lwm xyoo tuaj ces yog nyob ces rov muab, yooj yim tsis tas thau lawm. Tsis tas thau lawm ces txeev noj, tuaj thau thiab noj li xwb lawm. Yooj yim heev na. Xub no ces hais tau tias nws muaj dua li cov nag hmo peb muab yom. Cov uas thaij rau nej saib nag hmo dhau los ntawd, nws muaj dua. Ntawd ces tej qhov muaj zib ces peb yuav muab tso me ntsis rau hauv, tsis muaj ces koob pov tseg tej muaj nyuam ces peb nqa mus coj mus ua toob muv noj thiab. Noj mas yog tuaj tho muv mas noj mas siv zog noj tiag, tsis muaj ntws txwv li. Tsis muaj ntws, muaj zog noj xwb na. Tej no, tej qhov mas zib, tej qhov mas ho yog me nyuam lossis mov sib xyaw ntxaws ces nws tsis haib pes tsawg na. Ces zib kiag xwb lauj ces pom tau tias nws zoo tiam sis ob peb yam sib xyaw ces tsis zoo. Peb cov yawm no peb tho mas txawm nyaum nyaum kuv peb tsis hlawv dab tsi na, nej saib tej no kuv qhawv peb tsis hlawv li, tho nyoos xwb. Cov no mas hu tau tias cov xwb muaj muv tsis ntshai kiag li. Tho no ib nrab lawv tuaj tho mas tsis tau tho ces twb hlawv twb rauv taws ua ntej mam tho na. Ces muab tua tas lawm tom qab yus tuaj muab tsis tau noj no ces nej yuav tsum xyaum peb yuav tsum tho li no. Tsis txhob hlawv, muab hlawv muab tua tas lawm. Tam sim no ces peb ua tag no ces peb ntshe yuav npaj mus tsev lawm. Npaj mus tsev li no xwb, yog muaj dua mam tso rau sawv daws saib dua na.